Owens yn edrych am greu! O, dyna chi arbediad! Mae Rushton dal i fynd, Rushton! Arbediad pwysig! At Wild, Wild arbediad gwych! Nos wedi gladdu'r gêm! O, dyna chi arbediad gan Morris! Mullen yn croesi Spender sydd yn noddi ar y postyn a mae'r Seinti'n gyfartal. Dan y postyn pella, mae Idzi'n aros yn yr unfan. Kai Edwards sydd ar peniad. Mae Kai Edwards yn codi ac yn penio honna. Barrow eto, mae'n mynd holl ffordd! Mae di mynd holl ffordd! Sargent a Marriott dros y gigrydd. Marriott yn ei chymryd i, a Chris Marriott sy'n sgorio. Ac yn fyr i Marriott, mae ddwy. Tysglifis tu fewn a Marriott! O, gol wych gan Chris Marriott! Sislovic, y croesiad, tuag at Eiron Edwards ar peniad. Eiron Edwards gall ei droi o lle Pericles, y croesiad, mae'n hitfar i mewn. Gêm hif 200 a hanner, ac mae'n ei dathlu hi efo gol. Venables! O Bishero ar groesiad tuag at Venables. Os y gyfle efo Rushton Venables ar ergyd! Cyfle i Venables, a mae Venables yn claddu'r. Mae'n syrthio i Mullen ar y dde, mae'n ergydio ar holl ffordd mewn! A bas i mewn i lwythyr propol o ganol y cae, shotad i Mullen! O, am gol wych! Mullen i fewn i'r gwrs. Mullen yn ei gwneud tîm dair. O, dyna chi gol tîm campus. Mewn at Williams, creu lle gwaith da! Am gol! Tafliad at Mark Williams ar ergyd! O, yn taro cefn yr hwyd! Tuag at Williams a mynd Williams! O, gwych! Hunt mewn i'r gwrdd Cosby i'r ergyd gynnar! Ac mae'n gol! Smith yn y cwrt Cosby, chwilio am Hunt! Hunt o! Dyna chi gol ar cychwyn perffaith! A mae Hunt yn parhau i fynd, Hunt. A rediad a Hunt yn ergydio! Dyna chi gol gan Lee Hunt! Dyna gael yn Matt Jones yn ei chodi rhawn at Lee Hunt! Mewn y daw hi, difriad greu! Fel y ddigwyddodd i Malcolm! Y capten, Field, at y postyn pedwar greu! Ac maen nhw'n gyfartal! Mae nhw gafel ar Ryan Wignell i'r canol, Owens yn ei gadael i. O, dyna chi gol! Gwych gan Tony Gray!